kabila. Sa kabila. Kanan! Nabus na! Ay! Sunduin ko ba yung tama? Oh, diretso. Diretso. Pala. Diretso. Kaliwa. Kaliwa. Yan. Bala, bala. Yan, nasa gitna yan. Nasa gitna. Okay. Yan, akot. Akot. Okay, angat mo. Sige. Angat mo. Uy, dami. Oh, ana. Ay! Lagay mo na doon. Hanapin mo. Yan, oh. Bus na, bus! Bus! Bus na! Uy! Gagaling. Yan pa, yan pa, yan pa, yan pa! Yan! Sige! Yan! Oh, yan! Oh, bus na dyan! Baba mo! Baba mo lang! Oh, oh! Dito, dito! Ayan! Nakapikit. Wag kang pipikit. Oh, yung paa mo! Yan, umusog ka na ron! Umusog ka ron! Oh, kanan! Ayan! Oh, yung paa mo! Usog! Hala! Paa mo! Yan! Oh, yung paa mo! Usog! Ayan, oh! Yung paa mo! Umusog ka ron! Ayan! Oh, ganoon, dali! Wag niyong galawin. Wag niyong galawin na. Diretso. Wag niyong galawin. Mamaya! Diretso, te. Papalitan Diretso. natin mamaya. Yan. Yan, oh, dyan, oh, baba mo na! Baba! Baba! Oh, oh, yan! Oh, kapay! Kanan. Yan! Kanan. Kanan. Kanan! Ang paa mo! Yan na! Yan! Sandok! Oh, atras ka! Yung paa mo! Kanan. Ayan! Kanan! Yung pala! Asa may kanan mo? Asa may kanan mo? Oh! Ano yung saway ka? Mama! Yan! Oh, yan! Oh! Hindi marunong pala! Sige! Sige! Oh. Ayan! Sige! Ayan! Sige! Ayan! Ayan! Oh, yung usog doon! Usog ka doon! Usog ka doon! Diretso. Oh, diretso! Diretso. Oh, kanan! Sige! Yan! Oh, kapay mo! Kapay mo! Yan! Kapay mo! Baba! Baba! Yan! Yan na! Yan! Yan! Oh! Go, go. Diretso. Yan, diretso. Ayan, oh, yan, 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 yan. Sandok na. Sandok na. O, paa mo, ha? Oh, sige, yan. Sige, sige. Sige, yan. Oh, sige. Yan, oh, dun. Oh, paa mo. Oh, yan, diretso lang yan. Diretso lang yan. Sige. Oh, banda kaliwa dun. Dun. Yan. Oh, sige, baba. Baba. Doon sa kabila. Bagsak. Bagsak. Yan na. Doon sa kabila. Yan. Bagsak na. Isa pa, isa pa. Oh, yung paa mo, ha? Oh, yung paa mo. Sige, halukay, halukay. Yan. Sige. Hindi nakatapos. Sige. Sige. Sige pa. Sige. Wala. Wala. Walang ganyanan. Walang ipunan sa gitna. Magulo. Oh, yan, sige. Wala ka dyan. Pag nain yung paa mo. Oh, yan, sige. Sige. Oh, sige. Pag naano ka dun, ha? Yan, Oh. kuha na. Yan. Ala, kunin mo na. Salukin mo na. Oh. Dapat may foul yun eh. Oh, gina. Oh, gina. Diretso mo lang yan. Diretso. Oh, yan. Oh, doon. Sa gitna. Sa kabila. Yan, yan, yan. Baba. Oh, yan na. Baba na. Sa kabila. Yan. Oh, baba na. Dapat wala akong pera na. Go. Okay na ba? Good.